penafian atau kekurangan pada iman qada dan qadar, lemahnya iman qada dan qadar akan menyalahkan Tuhan. Tetapi kuatnya akan iman kepada qada dan qadar, kita beriman kepada qada dan qadar, meyakini yang ditentukan oleh Allah itu adalah yang terbaik, walaupun bagi kita adalah itu kita tidak menyukainya. Ada kalanya kamu tak suka kepada sesuatu yang berlaku kepada kamu, namun itu membawa kebaikan kepada kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat channel Santri Kampung TV, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan nikmat iman, Islam, rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah. Sahabat channel Santri Kampung TV, mari kita mengaji bersama kami, bersama Habib Ali Zainal Abidin. Semoga apa yang nantinya sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semuanya. Tidak lama-lama, jom kita play bersama. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'du. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, at-tadhakkura wa at-tadhkir, an-naf' al-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin, Allahumma amin. Salah satu nikmat yang paling besar diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba kalau ia diberi hikmah. Kalau ia diberi hikmah. Hikmah ini bahagian daripada rezeki yang Allah beri kepada sesiapa yang dikehendaki. Allah berfirman dalam Al-Quran tentang rezeki hikmah. Katanya, yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah memberikan hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki. Dan barang siapa yang diberi hikmah oleh Allah, maka dia telah mendapatkan kebaikan yang banyak. Ingin diberitahukan segala kebaikan itu ada pada hikmah. Segala kemurnian dan kebahagiaan serta kesenangan dunia akhirat terletak kepada hikmah. Salah seorang yang diberi hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Luqman al-Hakim. Walaqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Kami telah memberi kepada Luqman al-hikmah, maka hendaklah dia bersyukur. Karena hikmah itu adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Apa itu hikmah? Arti hikmah ini ada pelbagai, di antaranya ilmu. Arti hikmah pemahaman. Oleh sebab itu doa yang Nabi berikan kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, Allahumma allimhu al-hikmata. Ya Allah, ajarkan kepada Ibnu Abbas al-hikmah, yakni pemahaman. Kita mengharap dengan membaca kitab Al-Hikam, yaitu hikmah-hikmah, dengan harapan kita diberi hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad salah seorang daripada yang mendapat hikmah. Dan hikmah ini yang ditulis oleh mereka para awliya, himpunan daripada sekian banyak makrifah dan ilmu yang ada pada mereka, dicuba untuk diletakkan dalam satu ayat, dua ayat, dengan sekian banyak ilmu yang ada pada mereka. Sehingga untuk memahami hikmah ini adalah perlu kajian, perlu tafakkur, perlu untuk memahami, karena berusaha untuk disimpulkan ilmu yang luas itu dengan satu ayat atau dua ayat daripada sekian banyak ilmu yang ada kepada ahli hikmah. Oleh sebab itu, kalau kita tengok kitab Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari, hikam satu ayat itu diuraikan sampai sekian muka surat, padahal hanya satu ayat saja, dua baris saja. Sebab hikmah itu himpunan daripada sekian banyak maklumat
lalu disimpulkan dengan satu ayat atau dua ayat. Oleh sebab itu memerlukan kepada uraian dan perincian. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam hikmahnya ini mengatakan, ar-ridha bil qadha yantafi ma'ahu al-i'tirad 'ala Allah. Merasa ridha dengan ketentuan qadha daripada Allah akan menghilangkan rasa kritik atau protes kepada Allah, dan akan tersisa kepadanya wa yabqa ma'ahu, akan tersisa kepada orang yang ridha dengan qadha untuk dia mencari apa yang patut dicari atau dia menghindarkan diri daripada apa yang patut ia hindarkan. Kata-kata hikmah ini berbicara tentang al-iman dengan qadha dan qadarnya Allah serta implikasi daripada iman kepada qadha dan qadar. Kita semua sedia maklum kalau beriman kepada qadha dan qadarnya Allah bahagian daripada rukun iman. Setelah beriman kepada Allah, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Rukun iman yang keenam, beriman kepada qadha dan qadarnya Allah yang baik dan yang buruk. Berbicara tentang qadha dan qadar adalah berbicara tentang iman. Dan bila kita berbicara tentang iman, maka ia lebih dituntut keyakinan hati lebih daripada pemahaman akal. Karena akal ada limit pada akal untuk mengetahui segala sesuatu, sehingga akal tidak mampu untuk menelannya, melainkan kalau disikapi dengan hati baru ia akan memahaminya. Beriman kepada malaikat, akal tak dapat menyentuh, mengesan malaikat itu ada atau tidak ada. Macam mana akal nak buktikan malaikat itu ada? Macam mana akal nak buktikan wujudnya kitab-kitab yang terdahulu? Betul ke kitab-kitab Taurat dan Injil yang ada sekarang ini? Beriman kepada para rasul, kita tak jumpa pun dengan nabi-nabi yang terdahulu. Kesemua itu menuntut kepada kita iman dengan hati. Apa sebabnya? Karena iman itu artinya percaya dalam hati, hati dulu. Ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Percaya dalam hati dan dilakukan dengan amal perbuatan. Beriman kepada Allah, tentunya beriman kepada Allah. Allah itu ada, Allah itu maha mencipta. Banyak perkara yang kita tidak dapat melihat dan kita mengesannya. Syurga, neraka, hari kiamat. Mana akal boleh mengesan ke semua itu? Akal tidak dapat mengesan. Tapi hati kita boleh percaya. Apa sebabnya? Disebabkan hati ini beriman kepada Allah. Apa yang datang daripada Allah adalah benar, walaupun akal tidak dapat mengesannya. Dan saya beri mukaddimah seperti ini supaya kita memahami bahwasanya bila berbahas tentang qadha dan qadar lebih mengedepankan hati berbandingkan akal. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, ar-ridha bil qadha, rasa senang, puas hati dengan ketentuan qadha dan qadarnya Allah. Qadha ini artinya pengetahuan Allah dengan ilmunya ke atas apa yang berlaku pada makhluknya. Adapun qadar adalah kejadian yang berlaku pada saat yang ditentukan di dalam ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mengetahui bumi akan dicipta. Saat berlakunya bumi dicipta, itu qadarnya Allah. Allah mengetahui akan berlaku wabak corona. Pengetahuan Allah sudah dulu. Berlakunya tahun 2019 atau 2020. Berlakunya itu dengan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi qadha itu menyentuh tentang ilmunya Allah. Qadar itu berlakunya kejadian yang diketahui oleh Allah dengan ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di sini dua perkara ya, qadha dan qadar.
ar-ridha bil qadha. Rasa senang hati, puas hati ke atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya dalam hal ini qadha dan qadarnya Allah itu tidak semuanya bagi kita itu baik. Ada kalanya qadha dan qadar Allah menurut kita tidak baik. Seperti Allah menentukan berlakunya wabak COVID, berlakunya banjir, berlakunya macam-macam musibah contohnya. Hal itu kita tidak suka. Tetapi ketentuan Allah dengan ilmunya Allah, dengan qadha qadarnya Allah berkehendak untuk itu berlaku. Maka dalam hal ini hamba dihadapkan dengan sesuatu yang ditentukan oleh Allah pada qadha dan qadarnya yang manusia itu terkadang tidak suka. Manusia tidak mahu berpisah dengan orang yang disayang, tapi ketentuan Allah untuk mengambil orang yang disayang. Apakah sikap seseorang kalau berhadapan dengan sesuatu yang tidak diinginkan, namun sesuatu itu sudah ditetapkan akan berlaku? Bagi orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, kepada qadha dan qadarnya Allah, dia akan menyikapi dengan ridha. Inilah yang dimaksudkan di sini, ridha dengan ketentuan qadha dan qadarnya Allah akan menghapus, akan menghilangkan rasa tidak senang hati kepada Allah. Sebab dia puas hati, sebab dia beriman kepada qadha dan qadarnya Allah. Bila berlaku sesuatu yang tidak diinginkan, dia tidak menyalahkan Allah. Bila berlaku sesuatu wabak ataupun penyakit ataupun musibah ataupun banjir, dia tidak protes kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh kerana dirinya ridha, senang hati, puas hati dengan ketentuan Allah walaupun ia tidak menyukainya. Berbeza dengan orang yang dia lemah pada iman akan qadha dan qadarnya Allah. Bila berhadapan dengan musibah, dia akan mempertikai ketentuan tersebut, bahkan tidak sedikit yang menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Tuhan hantarkan COVID? Kenapa Tuhan izinkan berlakunya musibah, banjir sehingga orang kelaparan, ada orang mati, ada orang berada di atas bumbung sekian jam, contohnya mungkin sekian hari. Penafian atau kekurangan pada iman qadha dan qadar, lemahnya iman qadha dan qadar akan menyalahkan Tuhan. Tetapi kuatnya akan iman kepada qadha dan qadar, kita beriman kepada qadha dan qadar, meyakini yang ditentukan oleh Allah itu adalah yang terbaik walaupun bagi kita adalah itu kita tidak menyukainya. Allah berfirman dalam Al-Quran, fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Ada kalanya kamu tak suka kepada sesuatu yang berlaku kepada kamu, namun itu membawa kebaikan kepada kamu. Ayat ini turun bila masa diwajibkan fardu jihad. Ketika diwajibkan fardu jihad, kaum muslimin melihat ini yang dikorbankan nyawa yang sangat berharga berbandingkan segala-galanya. Jadi waktu itu kaum muslimin ketika difardukan jihad, mereka berfikir sejauh mana kita ini mampu nak mengorbankan yang amat berharga bagi kita, yaitu nyawa kita sendiri. Dan itu Oke, terima kasih. Kita telah mengaji bersama atau mengaji bareng bersama Habib Ali Zainal Abidin. Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semuanya, menjadi ilmu yang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan dan kekurangan, kami sebagai manusia biasa tidak luput dari salah dan lupa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhirin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.